Nɔvi lɔlɔtɔwo, megado gbe na mi. Medo gbe na mi le Aƒetɔ Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Eye wònye ɣeyiɣi nyui ɖe na mía katã be míaganɔ tu le gaƒoƒo ya me ase Mawu ƒe egbe. Nɔvinyewo, mile kpɔ nu siwo le dzi yim ma? Mikpɔ leke nuwo le enuwo le xexea me egbe ɖoa? Ɖe míagblɔ be Mawu menya esiawo mahã? Mawu nya wo katã. Eya ta ye wòle be wòdze be ame sia ame la natsɔ eƒe agbe na Kristo Yesu ɖeka ko. Elabe Kristo ɖeka koe nye Mawua hã. Eya tae meto sia me le gbe dom na miawo katã be Aƒetɔ ƒe gbɔgbɔ kɔkɔe nanɔ miawo katã dzi. Mawu ƒe ŋusẽ naɖu fia ɖe miaƒe agbe dzi. Gbɔgbɔ kɔkɔe ƒe ametakpɔkpɔ nanɔ miawo katã dzi le egbe ƒe ŋkekea hã me. Nɔvi lɔlɔtɔwo, egbe la, míegale Mawu ƒe nyawo dzi yim. Egbetakpɔlae míenye. Ne Mawu ɖe nu ɖe fia mí la, eye wòtsɔ nya de nu me na mí la, mítsɔnɛ va na yeƒe dukɔ. Miawoe nye eƒe dukɔ, eye míawo katã mítrɔ zi dukɔ nɛ, nenye be nyateƒee míexɔ gbɔgbɔ dzi, eye mítrɔ le míaƒe dziwo me vavãtɔ. Elabe megblɔe be, egbe la gbedoxɔwo la, gbedoxɔ siwo amewo tu kple asiwo la, meganye Mawu, meganye Mawu xɔ mee wònye o. Elabe mínya be Mawu menɔa exɔ ke ye amegbetɔ tu ko eƒe asi me o. Eya ta egbe la, Aƒetɔ di be míanya nu si ke tutu ye wòhiã be míanya nenye be nyateƒee míedi be míanye Mawu tɔ eye míanye Kristotɔ eye míasubɔ Mawu le nyateƒe kple gbɔgbɔ me. Eya le vevie be nye kple wò míanya. Eya ta nɔvi lɔlɔ̃tɔwo, mile gbe ya sema? Ame ka tutue nènye o? Ame ƒomevi kae nènye le Mawu ƒe ŋkume o? Alo ame ka ƒomevie do dzesi wò ɖokuiwò be yenye abe Kristotɔ ene? Ne ame ɖe le eɖokui yɔ be yenye Kristotɔ la ɖi, leke kpɔna ɖokuiwò ɖo? Ame kae gblɔ be yenye le Mawu ƒe ŋkume o? Mile dzi ge. Eye Aƒetɔ di be yeana be míanya nu ɖe. Eye eto eh, apostol Paulo dzi. Eye apostol Paulo hã gblɔe ne Korintotɔwo. Ne míaxlẽ nya sia le Korintotɔwo ƒe agbalẽ gbãtɔ tametɔ kpukpui wuiade kple wuiadrelia me. Afi ma míaxlẽ le bena, ɖe miemenyae bena Mawu ƒe xɔe mienye eye Mawu ƒe gbɔgbɔ le mia me o mahã? Ɖe miemenyae bena Mawu ƒe xɔe mienye eye Mawu ƒe gbɔgbɔ le mia me o mahã? Nɔvinye, ɖe ènyae be Mawu ƒe xɔe nyea? Gbagbe me la alo la nyae be Mawu ƒe xɔe yenye? Vɔ leke nàwɔ anyae be Mawu ƒe xɔe nènye o? Mínya be le Yohanes ƒe agbalẽ etametɔ tso kpukpui gbãtɔ yi ɖe amatɔa me la, mínya be Nikodemo ke nye agbalẽfiala eva Aƒetɔ Yesu Kristo gblɔ gbɔ le zã me togbɔ be yenye agbalẽfiala eye wòfia agbalẽ Farisitɔwo kple bubuawo. Vɔ esi ke wòva le Kristo Yesu ƒe dɔwɔnawo kpɔ la, eva yi eɖokui me kakae be, a, ŋ, ne ame ya metso Mawu gbɔ o la, matɔ nɔ nu siawo wɔm o. Ta yeavae kpɔe. Eye zã me la, eto zã me pinyepinyepinye be womgba kpɔ yi agbalẽfiala be va le yi ɖe eh, David vi la gbɔ le bebeme o. Eye ke yi la, eʋu Yesu me be, Aƒetɔ Yesu, menya be ne metso Mawu gbɔ la, mate ŋu awɔ nukunu siawo o. Aƒetɔ be, O,. Ènya nenema? O, egblɔe nyuie. Gake nu ɖe kpɔtɔ na wò. Bena ne wometrɔ gbugbɔ gadzi wò to gbɔgbɔ kple tsi me o la, màte ŋu akpɔ gome le efiaɖuƒe la me o. Ye nu sia wɔ mo ya ne Nikodemus. Eye Nikodemo bia be, A, amegã, leke ye si ke tsi vɔ nye papa hele nu fiam wò vɔ ɖe, yeagatɔ trɔ yi ɖe dada ƒe dɔme woagadzi mahã? Agbalẽfialagã ye gblɔ nya ma lo. Leke woame agatrɔ yi ɖe dada ƒe dɔme si ke wòtsi vɔ ne gba nye ɖevi tsɔ magatɔ trɔ yi o ɖe? Eye Yesu to nɛ be nyateƒee, ɛɛ, ele nuwo kpɔ vɔ mele mele me ŋku mele asiwò tutu o. Ele eto le asiwò vɔ mele nuwo nuwo se tutu o. Edzi nya le asiwò vɔa metɔ le nuwo gɔme sem o. Susu le asiwò vɔa leke susua la wɔ awɔ dɔ kple nunya ke nye gbɔgbɔ ƒe nunya la mesu asiwò o. Gbugbɔgadzi hiã na ame sia ame. Dzimetɔtrɔ kple gbugbɔgadzia ehiã na amegbetɔ ɖe kpekpe. Etɔ nye amegã, etɔ nye minista, etɔ nye prezidã, etɔ nye ame ka ke o la, Mawu le yɔ nu be nàtrɔ le dziwò me ne nàgaxɔ gbugbɔgadzi to Kristo ƒe dzidzime. Kristoe ya trɔ dziwò azɔ. Ne Kristo elɔ be Kristo dzi ne dzie la, ala dziwò to gbɔgbɔ kple etsi me alo to ŋusẽ ke le eyama me eye wòawɔ wò azɔ bena nàte ŋu akpɔ gome le eƒe nuɖoanyiwo me. Eya ta ye wòle vevie be nya sia le gbɔwò va. Ye míle nu xlẽm le Korintotɔwo ƒe agbalẽ gbãtɔa le gbɔgblɔm na mí be etametɔ kpukpui wuiade kple wuiadre me la, ɖe mienyae be na Mawu ƒe xɔe mienye eye Mawu ƒe gbɔgbɔ le mia me oa? Ye ta megblɔ be hafi nànyae be Mawu ƒe xɔe nye la, edze bena alatrɔ le dzi me, woagatrɔ gbugbɔ gadzi o to Mawu Yesu Kristo ƒe nuɖoanyia me. Egɔme be ale axɔ Kristo Yesu ƒe dɔ si ke wòva wɔ ɖe mía amegbetɔwo katã ta hena ɖeɖekpɔkpɔ la, ehiã nɔ be nàxɔe edzi se. Eye ne àxɔe edzi se kple dzi blibo kple luʋɔ blibo la, wotrɔ dziwòe ma ne ame yeye wɔwɔ. Eye ne be wodzi wò na ame yeye wɔwɔ, eye trɔ zi ame yeye ma la, ke woayɔ be ame dzɔdzɔe azɔ. Eye ame dzɔdzɔe ma ye trɔ zi ye nye Kristotɔ azɔ. Elabe Kristo me la, dzɔdzɔenyenye ɖeɖe koe le, madzɔmadzɔnyenye meli o. Ta ne axɔ Kristo eye le Kristo me la, etrɔ zi ame dzɔdzɔe. Eye ame dzɔdzɔea menye nye me kaƒe ale va kpɔe nya bena, ei, Kristo tsɔe tsɔ wɔ gbedoxɔ, ke me ye ŋutɔ ƒe gbɔgbɔ le. Aleluya. Eya ta wòyi gbɔ be ne ame aɖe katse do ŋunyɔ eye wògblẽ Mawu ƒe aƒe sia la, Mawu hã atsrɔ̃ amea enumake. Elabena Mawu ƒe aƒe la nye teƒe kɔkɔe si me ɖiƒoƒo aɖeke mele o, eye miawo tutu miawo tutue nye aƒe sia. Ke ƒe nànye aƒe sia tututu abe leke enya la le gbɔgblɔm le fia ene, abe leke Paul, apostol Paul hã gblɔ ne Korintotɔwo enea, eye wòka míawo hã gbe la, edze bena nàdo dzesi wò gbedoxɔnyenyea to nɔ nɔnɔme kewo dzi ato ye nye Mawu dzi xɔse xɔse to gbugbɔgadzi me le dzimetɔtrɔ blibo me eye gama me la etrɔ zi ame kee Mawu ŋutɔ xɔ na xɔ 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 tsɔ wɔ etɔ azɔ eye atrɔ zi ame dzadzɛ ame kɔkɔe ke magawɔ nu vɔ̃ gbeɖe o. Elabe Mawu ƒe gbɔgbɔ la ye le fia tse kpam ɖe agbewo dzi azɔ eye etrɔ zi egbedoxɔ alo exɔ tɔxɛ ɖe ne Mawu ke ye Mawu ŋutɔ ye nye efia le wò exɔa me. Nɔvi lɔlɔtɔwo, eya ta wògblɔ be ne elɔ vɔ nye Mawu ƒe xɔ mavɔ ye gagbe gblẽ xɔ ma la, Ne ègaka tse gblẽ xɔ ma la, ke Mawu agblẽ wò hã, eye wòatsrɔ̃ wò gɔ̃ hã kura. Ye gɔme ɖe? Ye gɔme nye bena ne ènye Kristotɔ vɔ, vɔ agbenɔnɔ xoxoa gale eme kokoko la, èdi be yeagblẽ egblẽ ele xɔa gblẽ ma, eye Mawu malɔ̃ be nàgblẽ xɔa ta la, wole agblɔ be nàkpɔ nyuie ɖe me ne wole agblẽ wò ŋutɔ. Nenema ke wòle nenye be ame ɖe nye Mawu tɔ, nye ame gbɔgbɔ ʋãme, enye ame si ke me Mawu ƒe gbɔgbɔ to ke ɖo abe mí ame ko le gbeƒã ɖem na mi ene la, ne etsi tre ɖe ame mawo tɔ ŋuti la, ke nànye be yeƒe agbe fu tui, yeƒe agbe dome gblẽ. Elabe menye amea le aʋa gblẽ ku o. Gbedoxɔ kee amea nye na Mawu eye Mawu ƒe gbɔgbɔ le eme la, ye le edɔ wɔ ge eye wòatsrɔ̃ nu sia nu ke be yeaƒo ɖi gbedoxɔa eye yeatsrɔ̃ nu sia nu si ke be yeatsaka gbedoxɔa elabe gbedoxɔa atsɔ atsɔ ɖo nɛ. Eya ta gbɔgbɔ bena elabena Mawu ƒe aƒe la enye teƒe kɔkɔe. Nenye be ètrɔ zi Mawu ƒe aƒe la, ètrɔ zi ame kɔkɔe. Eye Mawu elabe Mawu ƒe gbɔgbɔe le mewò azɔ, menye wò gbɔgbɔ ke me ke manɔ le dzi me matrɔmatrɔ me o. Ke gbɔgbɔ yeye ke nye Mawu ƒe gbɔgbɔ la ye le mewò azɔ. Eya ta Yesu Kristo gblɔ na mí le Yohanes ƒe agbalẽ me nyuie ɖe bena eta enu ya yes bena míenye nu ka míenye alɔdziwo le ye ŋu. Yohanes ƒe agbalẽ ta wuiatɔ̃ be míati kɔ xoxo le nya siwo gblɔ na mí ta eye mínɔ ye me eye hã yeanɔ mía me. Eya koe míana be míate ŋu tse ku le Yesu ƒe ŋkɔ me. Mawu nena be nàtse ku geɖe nenye be enye Mawu ƒe gbedoxɔ sia tututu. Nye gbedoxɔ na Mawu ne Mawu ƒe gbɔgbɔ nanɔ mewò ne nàtse ku abe ale si ke wòdze be nàtsee ene le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Eye mebia tso gbɔwò gaƒoƒo ya me bena esi ke le nya ya sem la, nàwɔ tiatia egbe ɖeka ne nàtsɔ wò agbe na Aƒetɔ Kristo, ne Kristo na nàtrɔ le dzi me, eye Kri nàtrɔ na Kristo nagatrɔ dziwò, ne nàtrɔ xɔ agbe yeye ke nye nenye be wowɔ yeye la, nu xoxowo nu lava yi, enuwo katã trɔ zi yeye le agbewò me, eye tso egbe dzi la, atrɔ zi Kristotɔ, eye ale anyi eƒe gbedoxɔ ke me eƒe gbɔgbɔ lanɔ, eye naneke magblẽe o. Ne ŋɖe be yeagblẽe la, Aƒetɔ tɔ la agblẽ nua eye wòatsrɔ̃e, elabena kɔkɔeƒe ye wòwɔ be yeanɔ. Ewɔ gbedoxɔ. Kpɔ egbɔ be enye eƒe gbedoxɔa. Ne enye eƒe gbedoxɔ la, vɔvɔ̃ megaɖo wò ke o. Ne enye eƒe gbedoxɔ la, eƒe gbɔgbɔ le eme o, yeƒe ŋusẽ le eme o, ele akpɔ tawò, ele aʋli tawò, aɖu dzi na wò, eye nu ke tae wotsɔ wɔ gbedoxɔ ɖo la, akpɔ be ava eme le wò agbe me le Yesu ƒe ŋkɔ me. Eya ta nɔvi, Ɖo ŋu ɖe Aƒetɔ ŋu, tsɔ agbɔ̃ na egbe, ne nàkpɔ leke ye tɔtrɔ ava kpe wò me ɖa. Ewɔe na míawo, awɔe ne miawo hã, eya ta míle gbeƒã ya ɖem ɖo. Mawu neyra mi geɖe le Kristo Yesu ƒe ŋkɔ me. Eme nanyo na míawo katã le Yesu Kristo ƒe ŋkɔa dzi. Eye medo gbe ɖa le kple mi be nu siwo ye mise nya siawo la, miakɔe de dɔwɔwɔ me, eye yayra nye miawo katã tɔ ɖo le Yesu ƒe ŋkɔa me. Woyra mi geɖe. Ke miagblɔ be, Eyi zã ɖe mise mia nɔvi Yesu nyo. Woyra Mawu lolo avua dziɖula ƒe gbe tso True Forgiveness Mission Australia ƒe anyigba dzi na eƒe gbeselawo katã lo. Yesu neyra mi geɖe. Amen.